Шупашкар икӗ хутчен Раҫҫейри чи тирпейлӗ хула ята илме тивӗҫ пулнӑ. Ҫак ҫӳллӗ ята паян та тытса тӑма тӑрӑшаҫҫӗ. Картишсемпе хула урамӗсене тасатакансене куллен куратпӑр эпир. Парксемпе вӑрмансене вара кам тирпейлет? Хуравӗ пирӗн черетлӗ сюжетра. Шупашкарсем парксемпе вӑрмансене килӗштереҫҫӗ. Ҫынсем кунта уҫӑ сывлӑшпа сывлама, шавлӑ автомашинӑсенчен канма е ӳт-кӗлеткене ҫирӗплетме килеҫҫӗ. Хӑйсем хыҫҫӑн вара тепӗр чухне тасатса хӑварма манаҫҫӗ. Пластик е кӗленче савӑтсем, целлофан пакетсем тата ытти ҫӳп-ҫап вӑрмансемпе катасене илемсӗрлетеҫҫӗ, канакансен кӑмӑлне пӑсаҫҫӗ. Иртнӗ ҫултан Шупашкарти парксемпе вӑрмансем федераци харпӑрлӑхӗнчен хула пурлӑхне куҫнӑ. Халӗ унти хӑтлӑхпа тирпейшӗн Шупашкар администрацийӗ яваплӑ. Кӑҫал ҫуркунне парксемпе вӑрмансене ҫӳп-ҫапран тасатма конкурс ирттернӗ. Ун пӗтӗмлетӗвӗпе ЭКО пӗрлешӳ ҫӗртме уйӑхӗнчен ӗҫе пуҫӑннӑ. Кашни парка эрнере пӗр хутчен тасатаҫҫӗ. Кашнинче пӗр тиев ҫӳп-ҫап тултарса тухаҫҫӗ. Анчах ку ӗҫӗн пуҫламӑшӗ ҫеҫ-ха. Малтан пӗрремӗш этапра эпир вӗсене пуҫларӑмӑр тасатма. Следующий этапра уже пирӗн шухӑшсемпе вӑл ремонт тротуар тумалла, пуҫламалла. Татах в далекой перспективе пирӗн эпир шутлатпӑр уже освещение, а также татах пӗтермелле веҫ ӳкнӗ йывӑҫсене веҫ тасатмалла. Веҫ туса пӗтернӗ хыҫҫӑн уже пирӗн вӑрмансем уже пулаҫ, хитре вӑрмансем, ҫынсем унта ҫӳреҫ, пӑхаҫ. Хулара пурӑнакансем те ҫак ӗҫре самай пулӑшма пултараҫҫӗ паллах. Хӑйсен хыҫҫӑн ҫӳп-ҫапа илсе тухмалла ҫеҫ. Анчах хальлӗхе тирпейлӗҫӗсен ӗҫ самай-ха. Гузовский паркне тасатса пӗтерсен Шупашкарпа Юман катине Обиково вӑрманне ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Филатова, Олег Якимов.